السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat kami, nasaba pura maneng dihormati oleh Ketua NU. Insya Allah semuanya dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'napa nakipatterui hikmah maulitta ri lalenna kesempatan malebbiewe untuk lebih abbarakka'na, loni mai lebbi riolo bacangiwi Suratul Fatihah Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duae to pajajiatta iya maneng, sininna guru-gurutta iya purae pagguruki nennia didikki, nennia sininna to panritata, semua ulama di mana pun mereka berada. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Narekko Nabitta maelo ribicara, maega wedding irampe. Naikia upammulaiwi ceramata ri lalenna iye wennie, nasaba dua ayatna akorangnge. Kedua ayat ini menunjukkan kemuliaan Nabi Muhammad. Tega yaro? Yang pertama, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De nariutusukko, e Muhammad, sangadinna mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Berdasarkan iyaro denre ayae, ripahangngi ri makkedanna Nabitta pammase. Kemudian ayat yang kedua terdapat di dalam surah Ali Imran. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim." Makkeda Puang Allah Ta'ala, namajeppunna pura riwerengngi pappenyameng to mateppe'e, rigau engkanna riutusu'i salah seddi nabi ri pallawangenna. Berdasarkan iyaro denre ayae, ripahangngi ri makkedanna Nabitta pappenyamengngi. Upakulingi, ayat pertama menunjukkan bahwa Nabi Muhammad adalah rahmat. Ayat kedua menunjukkan bahwa Nabi Muhammad adalah nikmat. Ayat pertama makkedai Nabitta pammase. Ayat kedua makkedai Nabitta pappenyameng. Nekia ternyata ri lalenna akorangnge engka assilengenna. Ketika Allah menyebut Nabi Muhammad sebagai rahmat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lil alamin," pammase lao ri sininna alangnge. Nekia ketika Allah menyebut Nabi Muhammad sebagai nikmat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alal mu'minin," pappenyamengngi lao ri to mateppe'e. Pammasei lao ri sininna alangnge, nekia pappenyamengngi lao ri to mateppe'e. Pertanyaan, magi nappakkuro teppunna ayae? Ternyata makkedai to panritata pattafsirewe, itu memberi isyarat bahwa sebagai orang beriman, semestinya kita bersyukur dua kali. Sebagai to mateppe, semestinna wekka duaki sukkuru, sekali karena rahmat dan sekali karena nikmat. Yang kedua, agaro kira-kira hikmana pammasei lao ri sininna alangnge, nekia pappenyamengngi lao ri to mateppe'e? Ternyata mabberei penjelasan to panritata ri makkedanna, sebenarnya rahmat yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu diperuntukkan bagi seluruh alam. Tetapi yang bisa merasakan nikmat dari rahmat yang dibawa oleh Nabi Muhammad hanyalah orang beriman. Upakulingi, kuro majjello ri makkedanna pammase natiwie Nabitta, iperuntukkangngi lao ri sininna alangnge. Tetapi yang mullewe peneddingiwi pappenyameng pole ri pammase engkae natiwi Nabitta, iyanaritu to mateppe'e. Iyanatu saba'na engka tau de' nengka naitai Nabitta. Ada orang tidak pernah melihat Nabi Muhammad, tetapi dalam hatinya ada iman, sehingga dia merasakan nikmat akan kedatangan Nabi Muhammad. De' nengka naitai Nabitta, nekia nasaba engka teppe' ri lalenna atinna, gangkanna napeneddingiwi pammase engkae natiwi Nabitta. Tapi engka tau pura naita Nabitta, nekia de' napeneddingiwi iyaro pappenyamengnge, nasaba ri wettunna naita Nabitta, de' nasibawai teppe' ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padaenna Abu Lahab, Abu Jahele, dan abu-abu yang lain. Pura naita Nabitta, tapi karena tidak ada keimanan di dalam hati, sehingga mereka tidak merasakan nikmat akan kedatangan Nabi Muhammad. Aga bettuanna? Mamuare'i engkangetta hadere maddeppungeng ri lalenna iye wennie, semakin menambahkan keimanan kita kepada Allah dan Rasul-Nya. Hadirin yang dimuliakan Allah, wengkalinge denre alena to malebbitta ketua NU. Narampei ri makkedanna acara malam ini adalah pembuktian bahwa warga An-Nahdiyin yang ada di Kecamatan Tellu Limpoe berusaha untuk menjaga tradisi dan melestarikan budaya masyarakat. Taparajaika addampeng, mompoi seddi pakkutana. Makkeda iyaro agamata idi sellengnge, maraga memenro tangnga'na ri sesena budayae nennia tradisie. Taparajaika addampeng, makkedai bicaranna ussulu'e, "Al-adatu muhakkamah ma lam takhtalifis syariah." Bicaranna ade'e, bicaranna tradisie, wedding muatu mancaji akkatenningeng selama de'ma nasisala bicaranna agamae. Upakulingi, "Al-adatu muhakkamah ma lam takhtalifis syariah." Tradisi dan budaya bisa menjadi pegangan selama de'ma nasisala bicaranna agamae. Aga bettuanna? Narekko engka tradisi iyaregga bicara ade, selama de'ma nasisala bicaranna agamae, silahkan dilaksanakan. Tapi narekko engka bicara ade, sisalai bicaranna agamae, majeppu tempeddingngi ade'e solangiwi agamae. Bahkan sebalikna, agamae parellu padecengi bicaranna ade'e. Mamuare selesaipi ceramae napole bosi. Ya. Nasaba mappammula ta conga-conga e. Insya Allah, mamuare selesaipi ceramae napole bosi. Tapi iyapa narisullei, caupi imangnge. Nekia, selesai sempajang berejamae, makkutana Nabitta, makkeda, "E Abu Bakar, de'ga muisseng ero denre parentaku? De'ga muengkalinga ero denre adakku, bara kuaga mancajiko imang?" Ternyata makkeda pangulutta Abu Bakar, "De'na sitinaja ana'na ambo'ku mimangiwi Nabitta." Aga bettuanna, Abu Bakar disuruh jadi imam, tapi ternyata tannia parentana Nabitta najama, nekia napaddioloi pangaderenna pappakalebbi'na ri Nabitta. Iyanaro narampe to panritata, "Al-adabu muqaddamun alal imtisal." Iyatu pangaderengnge masoro lebbi'i ripaddiolo naiya sekedar ijamai parentae. Karenanya makkeda rumusna, kueloki salama, akkacoeki. Tapi kueloki malebbi, akkeadeki. Nasaba iyaro maeloe isappa tannia salamae mi bawang, tapi maeloe risappa pangaderengnge, alebbirengnge. Dan untuk menemukan kemuliaan itu, kuncinya iyanaritu al-adabu muqaddamun alal imtisal. Iyatu pangaderengnge masero lebbi ripaddiolo naiya sekedar ijamai parentae. Saya kira mamadeni iyaro pattambana, taparajaika dampo macinna laddeka taroi malampe ceramai. Tapi sepertinya kondisi yang tidak memungkinkan. Lennye'i karame'na ceramae, narekko ibicarai agamana Puang Allah Ta'ala, na ternyata lettommi napikkiriki jamaah. Lennye'i karame'na agamata, narekko agamana Puang Allah Ta'ala ibicara, na attello'e tommi allagai. Lennye'i karame'na agamae, narekko agama ribicara, ternyata nappai becci-becci larini, maganaro narekko pole musu'e. Karenanya mudah-mudahan napabbarakkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena gurutta pimpinan pondok hanya pelaksana. Tapi sebenarnya iyae pesantretta, pesantretta maneng. Tempeddingngi tettong iyae pesantrengnge narekko de' manekki gaga sebagai pembantu dan penopang untuk pelaksanaan kegiatan di tempat ini. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.